Amasapen in muntina um kanam mipite jouse kajana salam kahin bol in ahi. Tunin khoa ibol diu video chu ahile, tu masanga ina boipiu, naosen Lamneingai na, chanu Lamneingai ama chu Pathen lungset vang le nangho jouse ngailutna jal in, tunin khoa hi hospital a admit bol dinga, pui ding akiti tan na. Tunin khoa hi hiche naosen hi hoilai hospital a admit hung kibol a, hoilai mun a hung kijen a, iti ti ham ti chu a details neocha tuni, hospital a admit bol dinga akipuina, vlog chomcha kahin bol ding ahin, abul a pat achaina gei neina vetpeh un lang chule ngailut jal in hiche channel subscribe bol lou lai na um leu lungset tah in anoi langa kipe asan subscribe button khu neiga mehpeh diuvin kahung taove. Okay guys, tutu chun naosen hin anu le apa hin chule apu hin, kahung kisutoh in tua hi Motbung a kona Phailang Hospital jon dingin kavaikon doh tauve. Langa kon naosen le anu, langa hi apa. Heu ikhat, hoilai hospital a pui ding tiu? Advance Hospital. Advance na. Ahile, koi hung um den deu? Kei te nu cha ko. Nangni? Apa hung kile ding na? Okay. Naosen le anu hospital a, Advance Hospital a hung um den ding. Apa toh, apu toh kei kahung kile kit diu. Finally, Advance Hospital chu kalhung tauve. Okay, tuchun Advance Hospital chu kalhung un, tua hi asung kalut u ahi. Hiche hospital a hi apa le apu in, hilanga khu ticket akah hon ahin, asung hi lungset set um jenge, mi adammo ho imu le langa hi anu le naosen Lamneingai langa tou hon in. Gari chung natou chu nakhop set ahi ma. Mi tampi tah in nang nalungsetna na, nang damna dinga sum tampi tah ahin tuh uva. Tua hi hospital a nang operation nakibol ding nadam ding ta chu. Sopite ho kasei ma bang chun, tuni nikho chun hiche ina boipi u, phat chomkhat ina boipi u, hiche chanu Lamneingai, naosen Lamneingai. Ama chu, kasei ma bang chun, anu apa toh, naosen toh, apu toh kei hi, Phai a hospital a chun kaga pui jun. Hiche hospital aumna hospital chu Advance, Imphal East langa khu ahin, Advance Hospital a khu um ahin. Tuni chun hospital sunga kimanchahna a room ho ahilou le ipi ipi ham chu, video kap ding kati le hiche hospital sunga chun lai lim kakoi bang hin na, video kap ho, lim kap ho kiphal lou tia hi notice akoi jeh uva chun, video ho kakap thei tapon, kahin kap tapon chule ken kahet khamkham neokhat ga kisei hen lang hile, hiche naosen hi, tuni chu pung 2 makhai, pung 3 lang chun, kathah lut uvin, pung 2 makhai ham, pung 3 lang ham chun kathah lut uvin, hiche hin operation bol ding pa, doctor pa chu ana um pon na, hiche doctor pa chu ana um lou jeh chun, phone a, aum lou vang chun phone a akol un ahile hiche doctor pa chun tuni mama in hung jong leng, tuni mama hi operation kibol thei deh lou ding ahi, thisan test bol angai masa e ti jeh na chu tuni hung da ing kating, nurse ho adang ho, assistant doctor adang ho toh, thisan test ana bol uvin lang, chule jing le kahung teng le, thisan test nabol chu a result veu hitin, hiche chu operation kibol thei ham, kibol thei lou ham ti khat chu, ivet diu ahi ti hin chu. Naosen hi, tuni chun thisan test ni hi akibol in, nat dang dang vei ham ahilou le ipi test ham vang kahe tapon na. Test ni chu akibol in jing le, doctor pa hung ding, jing le result chu check ding, result chu check chai chai le operation bol thei ham, bol thei lou ham ti chu, kihe bit ding ahin. Chutah le hiche naosen jan, video masa a Hiche kipa thu kaseina lah a chu, kasei khel, kasei hai jong tampi um ding ahin na. Nangho lunggel banga, hitin hin sei inte ti, nagel bang bang uva chu kasei doh lou jong tampi um ding ahin. Hijeh chun nanghon jouse neina ngaidam un lang, neina hethem un lang, kasei khel kasei uva um le, Pathen mina neina ngaidam diuvin kahung taovin ahi. Chule sopite ho jouse, chanu Lamneingai dinga pan hin la ho jouse chu, previous video chun, amichang cheh in, namin u le, nakho min ho ahilou le, nasum peh jat ho chu kahin phongdoh thei tapoi, ajeh chu sum hin pe hi mi 300 deh chet lang ahin na. Hiche abona phondoh iti le kiphongdoh jeng thei ahin, ahivanga chu iphon hai, iphon amin isei hai jong hi mi tampi hung um den, chuteng le min list kalah ho toh sum ho chu kahisap ma le, kasuhto ji a le 90,000 ham bou chu kasimdoh ji ahin, min hin pe ho jouse. Chule 60,000 lang chu, amin hin pelou, hoilai a kona hung kithot ham chule, koi kho a kona hung kithot ham ti chu akihet lou jeh na chu hiche min list ho chu kin tahdoh ahilou le, kin phongdoh hen lang hile, khat le ni chu isei hai, ahilou le, khat le ni seh helou mi 40, 50 lang chu isei hai hung um ding ahin, hijeh a chu amichang cheh a kahin phon lou ahitan, neina hetthem diuvin jong kahung taovin ahi. Chule ihet ma bang un, hiche naosen hi, lakh 2 lang hung lut ding ahi jeh chun, 1,50,000 chu Pathen lungsetna jal in isuto uvin. Hiche naosen hi operation kibol thei dinga ahung um tan, hiche kei jeh imacha uva umpoi, ima jouse, credit everything. Kei chu ahin pandoh hijongleng, credit everything chu nangho jouse, chanu Lamneingai ngailutna jal a pan hin la ho jouse, nangho jouse chunga avel vel in kipa thu kasei jin, chule hiche naosen hi kum 1 le lha 9 bou ahi nalai jin, ama hin kipa thu sei thei hen lang hile, amitlhi longpum, ahilou le, ipi ham, kipa thu hi asei chim thei lou den ahin, ama hi chapang kum 1 le lha 9, pao jong tho thei lou lai ahi jeh a chu, anu te ho, a inkote ho chule, keiman kipa thu kahin sei hi alhingsel a neina lahpeh diuvin kahung taovin, chutah le, ihet ma bang un hiche naosen operation kibol ding hi lakh 2 lang hung lut ding ahin, koi tabang tu masanga donation kibolna ding video chu mu man lou ahilou le donation bol nom a, bol lou lai ho dingin jong kiphalam lou hel in na, 10, 20 thu kahepoi, ipanlahna thei chan u, ijo khamkham u, inei khamkham uvin, hiche chanu Lamneingai dinga hi pan ilah jing nalai thei u ahi ti jong chu kahin sei hin tin chule, min ho, account number ho laiya hin kahin koi in chule, hiche phone number hi GPay number a jong kaman ahin, hiche seh operation kibolna ding seh chu hilouvin, ihet ma bang un, hiche chanu Lamneingai kijenna dinga insung mite hin in le lou chule joh thei jouse hi ajoh u, chuteng le in bhara a jong um ahin na, koi tabang chanu Lamneingai kijenna dinga hung pang jou te jongleng, a in bhara man u, lha khat man ahilou le, lha ni man kahepoi, a in bhara u lha khat man beh in napeh nge tia kiphal um a jongle, most welcome chule, Pathen in phattheina boh jing diu ahi ti jong chu kaga sei hin tin, hospital update ahin chule ipi ham mabana kimanchahna thei nalai. Kasei chu, kasei khel, kasei val, kasei lhiklel jong um mai thei hin, neina ngaidam un lang, thil khat kasei hai in hiche hospital muna hi anu le naosen chu admit amani chu kahin bol den un, adang apa toh kei toh apu chu kahung kile kit un, ipi hile naosen jong chu dam ham dam lou ham ti chu update jong hi bol thei hile hin bol jing diu ahin, ima jouse nangho jal ahi jinge ti chu avel avel a kahin phondoh hin tin, chule hiche YouTube channel hi subscribe bol lou lai hon jong lungset tah in neihin bolpeh uvin, ajeh chu hiche Kuki Entertainer YouTube channel hi ahina thei chana mi kithopi ahilou le entertainment ti ho lang hi bol theina chana hin bol jing diu ahi ti jong chu kahin phondoh hin tin, kasei khel kasei vam le lungset tah in nanghon neina ngaidam diuvin kahung taovin ahi, kakipah e.